itu baik. Alles goed. Allah itu luar biasa. God is zo goed. Amin. Geweldig. Mari kita memulai dengan ucapan syukur kita dalam doa. Laten we een dank geven in gebed. Bapa dalam surga, Vader in de kami hemel, syukur met Kau bedankt ada di tengah-tengah kami, Tuhan. dat u onder ons bent. Dan Kau bekerja di tengah-tengah kami, Tuhan. Dat u midden ons werkt. Tuhan, kami mau datang pada Engkau dengan hati yang terbuka. Heer, we willen naar u komen met een open hart. Dengan ucapan syukur, Tuhan. Met een dankbaar hart. Kami mau memuji kebesaran-Mu, Tuhan We willen uw Yesus. grootheid prijzen, Dan Heer kami juga mau Jezus. menerima firman-Mu, Tuhan. En we willen uw woord Mau ontvangen, Heer. menerima juga lawatan kuasa-Mu, Tuhan. We willen ook uw kracht Dan kami ontvangen. berdoa hari ini. En we bidden vandaag Hidup kami tidak lagi sama, Tuhan. dat het leven van ons niet hetzelfde Karena zal kami zijn. bertemu dengan Engkau, Tuhan. Omdat we u gaan ontmoeten. Allah yang mengasihi kami. De God die van ons Di houdt. dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van Jezus Christus. Syukur dan berdoa. Danken wij en bidden wij. Yang percaya katakan amin. Laten wij zeggen amen. Amin. Beri tepuk tangan buat Tuhan kita. Kita memuji nama Tuhan. We gaan de Heer Haleluya. aanprijzen. Amen. Halleluja. Shalom broeders en zusters. Shalom. Goedemiddag. Welkom in het huis van God. Amen. Halleluja. We zijn hier gekomen alleen om onze grote God te prijzen en te aanbidden. Amen. Halleluja. Ik weet, hij heeft mij gered. Amen. Yes. Zing nogmaals. Ik weet, hij heeft mij gered. Amen. Mij in de vrijheid gezet. Ik geloof. Ik geloof. Yes. Amen. Hij droeg mijn pijn en schuld. Heeft mij met liefde gevuld. Ik geloof. Ik geloof. Amen. Heaven burning up. Yes. Heaven burning up. Oh, mijn Heer stond op uit het graf. Mijn verlossen leeft. Yes. Mijn verlossen leeft. Mijn verlossen leeft. Yes. Mijn verlossen. Zing nogmaals. Mijn verlossen leeft. Mijn verlossen leeft. Yes. Mijn verlossen leeft. Amen. Mijn verlossen leeft. Mijn verlossen leeft. U draagt mijn lasten en richt mij op om dansen op de berg te zien hoe u weer komen zal. Mijn verloren, yes! Halleluja! Mijn verloren, yes! Halleluja! Ja, zing maar mee. Mijn verlossen leeft. Yes. Mijn verlossen leeft. Yes. Mijn verlossen leeft. Zing nogmaals. Mijn verlossen leeft. Mijn verlossen leeft. Yes. Onze verlosser leeft. Amen. Halleluja. Halleluja. Zijn naam boven alle namen. Amen. Halleluja. Uw naam is machtig. Amen. Uw naam geneest ons. Amen. Halleluja. Yes. Ik spreek Jezus voor alle situaties,
voor alle problemen, voor alle verslavingen. In de naam van Jezus. Halleluja. Halleluja. Yes. Open onze hart. Ik spreek Jezus. Halleluja. I just want to speak the name of Jesus, yes, over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Amen. Hallelujah. I just want to speak the name of Jesus, yes, till every dark addiction starts to break. Amen. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name. Your name is power. Your name is healing. Yes. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus. Yes. Over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Yes. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Amen. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus. Shout Jesus from the mountains. Shout Jesus in the street. Yes. Jesus in the darkness over every enemy. Yes. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus. Shout Jesus. Yes. Shout Jesus from the mountains. Jesus in the street. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus. Shout Jesus. Yes. Amen. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the streets.
shout Jesus. Oh, I speak Jesus. Oh, hallelujah. I speak Jesus. Thank you, Jesus, for your love. Hallelujah. Oh, we worship you. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Oh, hallelujah. I speak Jesus for every situation. Hallelujah. How I live for the moments where I'm still in your presence. All noise dies down. Lord, speak to me now. You have all my attention. I will linger and listen. I can't miss a thing. Lord, I know my heart wants more of you. My heart wants something new, so I surrender all. All I want is to live within your love.
Ya Bapa, kami membuka hati kami Ja, Vader, we willen onze hart openen. agar Roh-Mu bekerja tengah-tengah kami Tuhan. Ja, dat u met ons werkt. Karena kami tahu Want wij weten, kami butuh Engkau Tuhan. we hebben u nodig. Kami butuh Engkau. We hebben u nodig. Tanpa Engkau kami tidak bisa melakukan apa-apa Tuhan. Zonder u kunnen we niks doen, Heer. Tuhan tolong kami Tuhan. Heer, help ons, Heer. Kami tidak mau lari dari Engkau Tuhan We Yesus. willen niet van u Kami weggaan. mau dekat dengan Engkau. We willen dicht bij u Karena komen. hanya dekat dengan Alleen dicht bij u kami tenang Tuhan Yesus. zijn wij kalm. Semua depresi, Alle depressie, semua ketakutan, alle angsten, semua kekhawatiran alle zorgen akan hilang di dalam hadirat-Mu. zullen weggaan in uw aanwezigheid. Jamah kami Tuhan. Help Jamah kami let op ons, dengan Heer. kuasa Roh Kudus Vervul ons hart met uw Heilige dalam Geest. nama Tuhan Yesus. In de naam van Jezus. Jemaat yang dikasihi Tuhan, In deze gemeente van Christus. kita mau melakukan perjamuan kudus pada saat ini. We willen het heilige avondmaal vieren. Mari kita persiapkan hati kita Laten we ons hart bereiden. supaya kita layak untuk menerima berkat daripada Tuhan. Zodat we bereid zijn om dit te ontvangen. Kalau Bapak Ibu percaya pada Tuhan Yesus Als u, Heer en mevrouw, gelooft in de Jezus. sebagai Tuhan dan Juru Selamat, Dat Jezus de redder is. maka Bapak Ibu boleh ikut ambil bagian di dalam perjamuan kudus ini. Want dan kunt u deelnemen met het heilige avondmaal. Haleluya. Halleluja. Ini kami Bapa, Hier zijn we, Vader. Engkau yang kuduskan dan sucikan hati kami, U kan ons hart heiligen. agar kami boleh layak menerima berkat-Mu Tuhan. Zodat wij bereid mogen zijn om dit aan te nemen. Bersekutu dengan tubuh dan darah. Het hele lichaam, het bloed, Itu kerinduan kami Tuhan Yesus. dat is ons verlangen, Heer. Nama Yesus. In de naam van Terima Jezus. kasih buat tubuhmu yang dihancurkan. Dank u wel, Heer, dat het lichaam dat verbroken is. Karena oleh bilur-bilur Yesus, Alleen vanwege de striemen van de Heer kami telah disembuhkan. zijn wij genezen. Kami terima kesembuhan. Wij ontvangen de Kami terima genezing. kehidupan dari Engkau Wij Tuhan. ontvangen het leven. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Bapak Ibu, kalau Heer kau en percaya, mevrouw, als mari u kita gelooft, makan dan minum bersama-sama. neem dit samen met ons. Tubuh Yesus yang diserahkan bagi kita. Het lichaam van Christus dat geofferd is voor ons. Demikian juga ia mengambil cawan dan berkata, En verder vertelde hij ook, inilah cawan perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darah. deze beker, dat is mijn bloed. Darah Yesus yang tertumpah Het bloed van Jezus dat gevloeid is. untuk mengampuni dosa-dosa kita. Om onze zonden te vergeven. Seluruh dosa-dosa kita. Alle zonden van ons. Sehingga kita boleh menerima pengampunan Dat wij deze vergeving mogen ontvangen. dan kasih karunia daripada Bapa. Dat we ons de genade van en liefde mogen ontvangen van de Heer. Oleh darah Yesus, Vanwege het bloed van Jezus kita sudah didamaikan dengan Bapa. hebben wij vrede met God de Vader. Dan kita boleh memanggil dia Abba. En daarom mogen wij Vader zeggen tegen God. Kita boleh disebut menjadi anak-anaknya. En wij mogen weten dat we kinderen zijn Oleh van darah Hem. Yesus, Vanwege het bloed van Jezus. menjadi baru. Dat nieuwe bloed zijn we Yang nieuw. lama sudah berlalu Het oude is voorbij gaan. dan yang baru telah datang. En het nieuwe gaat gebeuren. Tidak ada lagi penghukuman. In de naam van, in het lichaam van Jezus. Tidak ada lagi penghukuman. Er is geen veroordeling meer. Tidak ada lagi rasa bersalah. Er is geen schuldgevoel meer. Semuanya sudah ditebus oleh darah Yesus. Alles is genezen, verlost door het bloed van Jezus. Terima kasih Tuhan buat darah-Mu. Dank u voor het bloed. Mari kita minum bersama-sama. Laten we het samen tot Darah ons Yesus yang nemen. tertumpah buat kita. Het bloed van Jezus dat voor ons gestort is. Mari kita diam sejenak. Laten we even stil zijn Mengucap syukur. en dankbaar zijn.
merenungkan karya salib Yesus. overdenken over het kruis van Jezus. Berserah kembali kepadanya. Dat we daar naar God That we richten. surrender En our dat life. we ons overgeven aan de Heer. Roh Kudus, biar Engkau bekerja. Ja, Heilige Geest, dat U in ons werkt. Engkau berbicara pada setiap hati kami. Dat U tot ons hart spreekt. Engkau menguatkan kami. Dat U ons versterkt. Engkau mendorong kami untuk kami boleh terus bertumbuh. Dat U ons stuurt en duwt, Heer. Untuk kami boleh menjadi saksi Kristus. Dat we een getuige mogen zijn van Christus. Sampai kedatangan Yesus yang kedua kalinya. Totdat Jezus terugkomt voor de tweede keer. Terima kasih Tuhan. Dank u, Heer. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Amin. Amen. Amin. Beri tepuk tangan buat Tuhan kita. Laten we klappen voor de Heer. Ya. Silakan duduk. Neem plaats alsjeblieft. Terima kasih buat tim Praise and Worship. Dank u wel voor Team and Worship. Ya. Apakah ada pelayanan anak? Zijn er voor de Ya, kinderen ook een ada dienst? pelayanan anak dan juga buat teens. Mari kita berdoa buat mereka. Dat we voor de tieners ook mogen bidden. Bapak, kami berdoa buat young generation, buat anak-anak muda Tuhan. Ja, Vader, we willen bidden voor de jonge generatie, voor de Agar jonge Engkau kinderen. juga Tuhan mempersiapkan mereka. Dat u hun ook voorbereidt. Mereka tidak mudah, mereka tidak terlalu mudah Tuhan untuk bisa mengerti apa yang Kau inginkan. Ze is niet makkelijk om te begrijpen wat u van hun wil. Engkau bisa berbicara pada mereka Tuhan. Maar u kunt met hun praten. Sehingga mereka menjadi generasi yang luar biasa. Dat ze een generatie van geweldige mogen Jadi zijn. berkat buat family. Een zegen voor de hele familie. Dan juga bagi teman-temannya. Maar ook voor de vrienden. Dalam nama Tuhan Yesus. In de naam van Jezus. Amin. Amen. Amin. Yes. Oke, sebelum saya share firman Tuhan, Dus voordat ik het woord van God deel, ada saudari kita yang ingin memberi kesaksian. is er een getuige van ons. Ya. Een Saya van ons. persilakan Ibu dari Eindhoven ya, bisa memberikan kesaksian. We willen iemand uitnodigen vanuit Eindhoven, een getuige delen. Bersama dengan Bapak juga ya. Oke. En meneer en vrouw. Dalam bahasa Belanda atau bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia yang diterjemahkan ke Belanda. Shalom. Shalom. Ibu Bapak, we zijn heel verblijd om hier te zijn vandaag. Wij zijn uitgenodigd door mijn broeders daar, René en zuster Ria. Maar goed, wat wij willen eigenlijk vertellen, dat God zo goed is. God is altijd goed. Wat Hij voor ons hebben gedaan is, als ik over Jezus praat, dan, dat is het enige wat ik, Hij is onze verlosser. Hij heeft ons gered. Mijn man, die hebben alle geloof gehad. Alle geloof. Ja. Oké, ja. Suami saya ini sudah punya segala geloof. Mijn Heer heeft alle geloof. Sampai akhirnya kita bertemu dengan Yesus. Totdat we echt Jezus hebben ontmoet. Of beter andersom dan je Indonesisch. Ja. Wij zijn altijd moslim geweest. Kami terus moslim. De God die wij dienen voorheen is dat de God die geen liefde kent voor ons leven. Hè? Ja, Allah yang kami dulu pelayani itu bukan Allah yang sama kasih. Mungkin nggak perlu dimain lagi kali ya, ngerti semuanya bahasa Belanda, ya? Belum, nggak ngerti bahasa. Belum. Oke, siapa yang bisa terjemahkan ke bahasa Indonesia? Ibu Wiwin sedang ini. Oh, ada. Atau harus dengan bahasa Indonesia saja? Kalau memang lebih ini pakai bahasa Belanda. Ya.
Bu Wiwinnya lagi sakit. Wat wij hebben, wat wij willen vertellen eigenlijk, Apa yang saya Dat- mau katakan dat wij allemaal moeten weten dat God is zo goed. bahwa Tuhan itu baik. En Heilige Geest heeft ons altijd al lang geroepen om naar zijn Zoon te luisteren. Dat wij, net als we voor de liedje net, Jezus is mijn verlosser. Seperti tadi lagu yang dinyanyikan, di mana Roh Tuhan sebenarnya sudah memanggil kami bahwa Yesuslah Juru Selamat. En het is wel zo. Wij hebben dat ervaren. Dat Itu Jezus yang is onze kami verlosser. alami dan Dia adalah penebus kami. Wij willen niet anders. Kami tidak mau yang lain lagi. En ik weet dat jullie ook zoveel ervaringen hebben met onze verlosser. Wat wij willen bemoedigen is, blijf vasthouden in geloof. Saya tahu bahwa kalian semua juga percaya kepada Tuhan Yesus dan tetaplah di dalam iman itu. En niet anders. Dan tidak ada yang lain. Ik weet niet of mijn man kan iets Saya vertellen, nggak tahu maar apa suami saya mau mengatakan sesuatu juga. en Tidak. Jezus is echt naam boven alle namen. Koning der koning. Tuhan adalah nama di atas segala nama dan Dia adalah Raja di atas segala raja. En wij zijn hier heel verblijd vandaag om hier te zijn. Dat wij ook toegerust met het woord straks die wij mogen ontvangen. Saya juga bersyukur ada di tempat ini hari ini dan saya bersyukur juga nanti akan menerima firman Tuhan yang akan menguatkan iman saya lagi. En wij danken jullie dat wij hier mogen zijn vandaag. Terima kasih untuk kalian semua di mana saya ada di tempat ini hari ini. Amin. Als ik over Jezus wil vertellen, dan sta ik de hele dag hier. Kalau saya mau Maar menceritakan gezien de tentang tijd- Yesus, saya bisa berdiri seharian di sini menceritakan tentang Dia. Tapi tidak ada waktunya. Oke, terima kasih buat kesaksiannya. Oké, dankjewel voor de Terima kasih getuigenis. Bu Wiwin. Dankjewel voor de vertaling, Ibu Wiwin. Haleluya. Halleluja. Bapak Ibu Dames en heren, siap untuk menerima firman Tuhan? laten we bereid zijn zijn jullie klaar om het woord van God te ontvangen? Amen. Amen. Yes. Yes. Ya. Saya akan mulai dengan satu cerita. Ik wil beginnen met een verhaal. Yes. Can I have my PowerPoint please? Ya, cerita di Alkitab yang kita sudah dengar dari sekolah minggu. Ik wil een verhaal vertellen dat we uit de Bijbel dat we al van de zondagschool kennen. Nah, tahu cerita ini? Kennen we dit verhaal? Ya. Daud lawan Goliat. David valt Goliath aan. Dan siapa yang belum pernah tahu cerita ini? Wie kent het verhaal nog niet? Ya. Saya rasa semuanya tahu karena orang dunia pun juga tahu istilah ini, cerita ini. Ik denk dat iedereen dit verhaal kent, zelfs de mensen die niet geloven kennen dit verhaal. Dan ini bukan cerita dongeng. En dit is geen gek verzonnen verhaal. Ini benar-benar kejadian. Dit is echt gebeurd. Tercatat di Alkitab. Het staat in de Bijbel geschreven. Jadi ceritanya adalah waktu itu ya bangsa Israel lagi perang lawan bangsa Filistin. Ja, de vraag gaat over toen Israël nog aangevallen werd door Filistijnen. Nah, gitu ya. Ya. Zo ging dat. Nah, tapi kali ini beda. Maar nu is het anders. Bangsa Filistin datang dengan jagoannya. Filistijn? Iya, dengan jagoannya. Filistijn kwam met een uitdaging. Wah. Orangnya gede sekali. Wat is? Orangnya besar Een sekali. hele grote persoon Ya. kwam. Kira-kira 2,50 meter. Ja, hij was ongeveer 2,50 meter. Iya. Siegfried berapa ya? 3,50 meter. 3 meter. 2,50 meter. Wih, tinggi sekali. 2,50 meter, heel hoog. Kira-kira ini biasanya nih kalau pintu ini 2 meter nih, tambah lagi sedikit. Nah, tinggi banget. Zoals die deur, iets hoger dan die deur. Dan juga besar, gagah, kuat. En heel erg groot en sterk. Dan dia bilang begini. En die zei,
Kita nggak usah perang deh. Hij zei, ach, we hoeven helemaal geen oorlog te hebben. Pilih aja satu orang dari kamu lawan saya, 1 lawan 1. Kies gewoon één van jullie uit die mij wil uitdagen. 1 persoon is genoeg. Kalau orang itu bisa kalahkan saya, Als die persoon mij kan verslaan, maka kita semuanya akan jadi budak buat kalian. dan zijn wij slaven voor jullie. Tapi kalau saya bisa kalahkan orang itu, Maar als ik jullie kan verslaan, maka kalian yang jadi budak buat kita. dan worden jullie mijn slaven. Jadi nggak usah repot-repot. Dus maak je niet zo moeilijk. Perang semua, nggak usah 1 lawan 1 aja. Hoeft niet te veel zo iedereen in oorlog, maar gewoon 1 op Ayo, 1. siapa yang berani? Ayo, kom maar op. Wie durft? Wah, kita tahu orang Israel pada En we weten, Israël was heel bang. kabur En semuanya. iedereen die vluchtte. Takut karena gede banget. Ja, bang, omdat hij zo groot was. Ya. Dan 40 hari lamanya si Goliat En 40 dagen lang, die Goliath, memaki-maki, menghina bangsa Israel. en die ging alleen maar spotten en honen. Dus Goliath hoonde Israël. Mana orangnya yang berani lawan saya? Waar dan is degene die mij durft aan te vallen? 40 hari lamanya. 40 dagen lang was hij aan het Di spotten. pagi hari dan di malam hari dan Van- di van- sore hari. Van ochtend tot avond. Iya. 40 hari tapi nggak ada yang berani 40 dagen lang en niemand durfde. lawan orang gede. Die zo'n grote persoon durfde aan te vallen. Iedereen bang, bang, bang. Bang. Ya. Kita tahu ceritanya. Maar we weten het verhaal. Ada satu anak kecil, Er is maar 1 kleine jongeman, teenager, een teenager. datang. En die kwam zo. Letuk. Terus dia lihat, lagi ngapain nih? En hij keek zo rond. Hey, wat zijn jullie mee bezig? Dia Alles. datang sebagai pizza boy. Ja, hij kwam als een soort pizzajongen. Zo kwam hij aan. Karena dia bawa lunch paket Want hij kwam met dari orang tuanya buat brothernya. hij kwam met een lunchpakket van de ouders voor zijn broers. Dia bawa, terus dia bilang, loh katanya perang, kok bentak umpet gini? Loh, dacht hij, jullie hadden toch oorlog, maar jullie... Kok padahal diem semuanya? Waarom is iedereen hier Ya, zo pada stil? ngumpet semuanya. Waarom is iedereen zo verlamd? Terus mereka bilang, shh, diam, Iedereen zei, oh, nggak tahu. dat weet je niet. Tiba-tiba Goliat keluar lagi. Toen kwam Goliath weer eruit. Mengolok-olok, ayo siapa yang berani lawan saya? God weer te zeggen, wie durft dan met mij tegen mij? Dan yang lainnya pada takut, tapi Daud tidak takut. Iedereen was bang, behalve David was niet bang. Dia berani melawan Goliat itu. En hij durfde Goliath aan te Padahal vallen. dia cuma teenager. Terwijl hij maar tiener was. Orang-orang mungkin mengira sekitar umur 14-15 tahun saja. Kan ongeveer 14, 15 jaar zijn. Ya. Dan benar dia lawan Goliat En hij ging echt Goliath aanvallen. dengan Met- itu apa? Seling ali-ali Hij ging Goliath aan met een dengan batu. slingerslot, hè, Ja. met een katapult. Ja. Katapel. Katapult. En hij gooide, Cum. Kabum. en Goliath viel neer. Kemudian Daud ambil pedangnya. En toen ging hij verder, hij pakte het zwaard. Game over. Game over. Wow. Wow, Ini kejadiannya benar-benar loh. is echt gebeurd dit. Bukannya dongeng, bukannya Disney World, bukan. Dit is geen verzonnen verhaal, geen Disney verhaal hoor. Ini benar-benar kejadian. Dit is echt gebeurd hoor. Ya. Dan saya bertanya, En ik vraag me af, Tuhan, kok bisa ya anak teenager begitu berani? hoe kan nou zo'n tiener zo moedig zijn? Belum pernah perang, Nog nooit, nog geen ervaring met oorlog, masih kecil. nog zo klein. Kok berani lawan Goliat begitu? Zo moedig om Goliath aan te vallen? Apa ini cuman karena dia lagi hoki? Hoki tahu hoki ya? Enggak. Oh, of was het, of was hij gewoon aan het hockeyen misschien? Heluk, laki. lucky. Ya Of memang had hij gewoon Daud itu geluk? laki, bukan perempuan. Ya. Of had hij gewoon geluk? Was het Ya. Apa ini mungkin karena ya just self confident aja. Of Self confident Of gitu was ya. hij gewoon heel erg met veel Percaya zelfvertrouwen? PD-nya terlalu kuat begitu ya. Zijn zelfvertrouwen was zo groot. Apa sih yang membuat dia sampai berani lawan Goliat?
Wat heeft hem zo moedig gemaakt om Goliath aan te vallen? Bukan hanya berani lawan, tapi juga mengalahkan Goliat. Niet alleen maar moedig om aan te vallen, maar hij deed het ook. Karena untuk berani tampil aja juga nggak semua orang bisa mau dan berani. Ja, en ook al ze moedig bent, niet iedereen durft dan richting Goliath te Bang, gaan. ja? Bang, ja. Kenapa? Si Waarom? Daud ini teenager, nggak punya pengalaman, bisa berani dan mengalahkan Goliat. Hoe kan dus deze tiener, geen oorlogservaring en toch Goliath met moedig aan Jawabannya tegemoet komen? bukan karena kebetulan, Het antwoord is niet toevallig. bukan karena hoki, ya, Niet hoki atau volley atau apa gitu, Oké. bukan. Niet vanwege hockey, niet vanwege toeval of geluk. Ya, bukan. Nee, echt niet. Tetapi saya baca di Alkitab, Maar ik heb gelezen in de Bijbel. yaitu dalam Mazmur 144 ayat yang pertama. In Psalm 141 vers. Dalam Nee, Psalm Mazmur 144. 144 ayat pertama Oh dikatakan. ja, vers Ya. 1. Dikatakan ini, dari Daud terpujilah Tuhan gunung batuku. Van David, geprezen zij de Heere, mijn rots. Yang mengajar tanganku untuk bertempur dan jari-jariku untuk berperang. Die mijn handen oefent ten strijde, mijn vingers tot de krijg. Wow. Wauw. Daud berkata, siapa Tuhannya? En God zegt wie zijn God is. Tuhannya itulah yang melatih dia, tangan dia untuk bertempur, untuk berperang. Hij zegt ja, God heeft mijn vingers tot krijg geoefend, mijn handen tot strijd. Jadi Tuhan sudah melatih Daud sebelumnya. Dus dat betekent God heeft David al voorbereid. Voor Tuhan sudah mempersiapkan Daud sebelumnya. God heeft David al voorbereid hiervoor. Jadi Daud ketika melawan Goliat, dia bukan karena self confidence atau hoki. Dus David, toen hij Goliath tegemoet kwam, was niet wegens grote zelfverzekerheid of hockey. Of, Ya, lucky. Geluk. Ya. Ja. Dia memang masih muda, Oké, hij is jong, tetapi Tuhan sudah melatih dia bagaimana berperang. maar God heeft hem al voorbereid voor deze oorlog. Amin. Amen. Haleluya. Haleluya. Ya. Siapa yang mau dilatih oleh Tuhan? Wie wil voorbereid worden door de Angkat Heer? tangannya. Ya. Hef je handen op. Amen. Siapa yang mau dipersiapkan oleh Tuhan? Wie wil voorbereid worden door de Heer? Ya. Kalau Tuhan bisa persiapkan Daud, Als God David kan voorbereiden, Tuhan bisa melatih Daud. en God kan David oefenen, Saya percaya Tuhan bisa melatih kita en semuanya ik geloof dat God iedereen van ons kan voorbereiden menjadi tentara Tuhan yang luar biasa. om een strijder te zijn, een geweldige strijder te Sehingga zijn. ketika Goliat datang dalam hidup kita, Als er bijvoorbeeld een Goliath in ons leven komt, ya, yang lain-lain pada kabur semuanya. en iedereen zal dan weggaan voor deze Goliath. Tapi kita karena sudah dilatih oleh Tuhan, Maar als wij geoefend zijn door de Heer, kita bisa berkata, kamu datang dengan tombak dan lembing. en dan kunnen wij gewoon zeggen, You come with spear and also with sword. jij komt dan met speren en zwaard, Ya, tapi aku datang dalam nama Tuhan. maar ik kom in de naam van de Heer. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Ya, dan hari ini En maar vandaag, saya mau khotbah dengan judul Train by God. en ik wil, de titel van de preek is getraind door God. Train by God. Getraind door God. Kita harus katakan pada diri kita sendiri. Laten we het tot onszelf zeggen. Tuhan, latih saya Tuhan. Heer, bereid mij. I want to be trained by God. Ik wil getraind worden door u. Amin. Amen. Haleluya. Haleluya. Ya, karena Tuhan tidak pernah mengutus hamba-hambanya tanpa dilatih, tanpa dipersiapkan. Omdat God nooit zijn dienstknechten stuurt onvoorbereid. Dia selalu mempersiapkan hamba-hambanya. Hij bereidt altijd zijn dienstknechten voor. Never, never, never. Nooit. God never send out his servant unprepared. God stuurt nooit zijn dienstknechten onvoorbereid op pad. Amin. Amen. Ya. Siapa di sini yang mau ditrain sama Tuhan? Wie wil hier getraind worden door God? Yeah. Coba katakan pada tetangga kita. Kom, laten we ons. Iya. Katakan pada tetangga kita. Say to your Zeg neighbor. tot je buren. Ya. Trained by God. Getraind bij God. Ja. Getraind door God. Trained by God. Getraind door Amen. God. Ya.
Bener mau dilatih sama Tuhan? Wil je echt getraind worden door God? Bener? Echt waar? Ya. Ja. Kalau memang kita mau dilatih sama Tuhan, Want als we echt getraind willen worden door Tuhan God, akan melatih en dan gaat God het ook doen. roh kita. Hij gaat het met ons geest trainen. God wants to train your spirit. God wil jouw geest trainen. Amin. Amen. Kalau Tuhan mau melatih kita, dia nggak melatih kita punya ini loh otot. Ya. O1, O2, O3, olala. Bukan. Als God ons traint, wil hij ons geest trainen, niet onze spieren van Bukan. push-ups Ja. en zo. Atau supaya kita punya six pack kayak saya gini. Of dat God een sixpack zal geven zoals Pasien. Ya. You also, you Zoals- have six pack also. Ja. Ya. Saya punya six pack tapi belum kelihatan. Baru big pack. Ik heb een sixpack, maar nog niet te zien. Nou, Ja. een grote pack. Ya, in this big pack I call airbag. En in dit is grote pack heb ik een airbag. ja. Ya, Nee, buat ini, buat winter. wordt voor de winter trouwens. Nah, kalau Tuhan melatih kita, Dus als God ons traint, Dia melatih kita bukan kita punya otot kuat kayak Gatot Kaca. hij gaat niet onze spieren trainen zoals een pinda. Strong, ya. Als een walnut. Kacang. It's okay, ya, it's okay, ya. Tapi oke kalau kita punya otot yang kuat, it's okay. Oké, prima. Je mag spieren hebben. Tetapi Tuhan lebih pentingkan kita punya roh. Maar voor God is het meest belangrijkste Tuhan onze mau geest. melatih roh kita. Hij wil onze geest trainen. Amin. Amen. Ya, Tuhan mau supaya kita punya roh yang strong. Hij wil dat ons geest echt sterk Ya. wordt. Roh yang kuat. Een sterke geest. Roh yang menyala-nyala. Een geest die Yes. vurig is. Yes. Dankjewel. Yes. Ya, dalam Roma 12 ayat yang 11 Romeinen hoofdstuk 12 vers 11. dikatakan begini, janganlah hendaknya kerajinanmu kendor. Tetap biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. In ijver onverdroten, vurig van geest, dien de Heer. Ya, ini yang Tuhan mau. Dit is wat God Supaya wil. kita punya roh yang menyala-nyala. Zodat we onze geest hebben die vurig is. Kalau kita punya roh yang menyala-nyala, maka melayani Tuhan itu akan gampang. Dus als wij een vurig geest hebben, dan zal God ons ook hem doen dienen. Ya, Gebruiken. gemakkelijk. Ya. Gemakkelijk. Gampang, gemakkelijk. Yes, Ja. easy. Easy, ja. Tapi Met een kalau vuur geest is- roh kita nggak menyala-nyala, Maar als ons geest zwak is, ngek. nee. You know ngek? Ja, je weet wat nee is. Oh. Ngapa-ngapain juga susah. Wat je ook doet, wordt het dan Mau moeilijk. melayani Tuhan juga komplain melulu. En om God te dienen is alleen maar klagen. Berat melayani Tuhan, melayani Tuhan. En dat is gewoon zwaar, Heer. God, ik Kenapa kan u mesti niet saya melayani? dienen. Kenapa? Kenapa? Waarom ik? Ja. Waarom toch? Tapi kalau orang yang rohnya menyala-nyala, Maar als iemand vuur van geest is, dia akan mudah untuk melayani Tuhan. die vindt het gemakkelijk om God te dienen. Amin. Amen. Ya, haleluya. Haleluya. Milikilah roh yang menyala-nyala. Kies voor een vurige geest. Ya, lihat kereta api. Kijk naar Kereta api, Naar een trein. Ya, Ja. yang pakai tenaga uap itu ya. Jujut, jujut, zo'n stoomtrein. Hè? Kijk eens aan zo'n stoomtrein. jujut, tut, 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 jujut, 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 tut, tut. Selama apinya masih ada, Zolang er vuur is, ya, itu kereta jalan terus. Jut, jut, dan rijdt die trein ook door. jujut, jujut. Ya, kasih lagi api terus, apinya masih Blijf vuur geven en de stoom blijft. Kereta api jalan terus. Jujut, En de trein die blijft en die trein blijft door. Coba kalau nggak ada apinya lagi. Probeer als er maar geen vuur is bij die trein. Ngek. Nee. Kereta apinya begitu berat didorong sama orang, nggak Zo'n bisa. grote trein en wordt door mensen geduwd, gaat gewoon Nggak niet. bergerak Als berat geen vuur banget. is. Kenapa? Duwen. Karena nggak ada apinya. Omdat er geen vuur is. Tapi kalau kereta itu dibakar dengan api itu, Als de trein gevoed wordt met vuur, maka dia mulai bergerak. dan gaat die trein weer bewegen. Bergerak.
Bergerak. bewegen. Halleluja. Halleluja. Banyak orang Kristen Veel christenen yang tidak sadar Zijn niet kalau bewust. kita itu punya roh. zijn niet bewust dat wij een geest hebben. Ya, nggak ngeh. Ze zijn niet bewust. Ya, ngeh. Ngeh itu bahasa Apa nge? ya nicht bewusst betul ya. Onbewust, oké. Kita itu cuma taunya kita punya tubuh, jiwa, tapi kita juga punya roh. Betul? Ja. Betul apa betul? Meesten denken we hebben een Betul. lichaam, een ziel, maar we hebben ook een geest. Tapi banyak anak Tuhan yang cuma ngeh dengan tubuhnya. Maar veel kinderen van God zijn alleen maar bewust dat Wah. ze een lichaam hebben. Begitu kalau lapar langsung lapar. Als ze honger hebben en dan, oh ja, ik heb zo honger. Cari makanan gitu. En eten zoeken. Kita sadar dengan tubuh kita, wah langsung. Ja, we zijn zo Oleh sana, bewust van ons oleh lichaam sini. en een beetje make-up hier en een beetje make-up hier. En een beetje, Bodinya mesti bagus. het lichaam moet in vorm zijn. Tiap hari ngaca terus. En atas nou, ke bawah. elke dag even spiegelen Oke nggak nih? natuurlijk. Oke nggak nih? Wih. Deze nog niet. Sanggulnya juga mesti oke. Nou, haar helemaal mooi maken. Kita ngeh doang sama tubuh kita. We zijn onbewust van onze lichaam. Leham, betul. Ja. Dan juga kita ngeh sama jiwa kita. En we zijn ook onbewust van onze ziel. Bewus. Bewust. Bewust. Oh, Bewust, Oké, ja. sorry. We zijn bewust van onze ziel. Kalau jiwa kita lagi stres. En als onze ziel even gestrest is, Waduh ini banyak pikiran. heel veel gedachten, piekeren. Langsung kita bilang, aduh saya perlu entertainment. Oh nee, ik heb even entertainment nodig. Vakansi. Of vakantie, zonder Ya, stress. begitu habis vakansi, En als we, wah seger. en als we van Begitu vakantie komen, zijn we fris. En onze ziel fris. Ya, plong. Plong meteen. Ya. Itu jiwa kita. Dat is onze ziel. Ya, tapi sedikit orang Kristen yang ngeh dengan rohnya. Maar een klein groep christenen zijn bewust dat we een geest hebben. Padahal kita punya roh loh. Terwijl we een geest hebben. Kita sadar nggak kalau kita itu adalah makhluk roh? Zijn we bewust dat we een geest hebben? Tapi kita seringkali nggak ngeh dengan roh kita. Maar heel vaak zijn we niet bewust van dat we een geest Karena hebben. itu Tuhan mau mentrain roh kita. Omdat God eigenlijk onze geest wil oefenen. Supaya kita punya roh yang kuat dan menyala-nyala. Zodat we een sterke geest en een vuurgeest hebben. Amin. Amen. Saya ingat satu orang di Alkitab namanya Kaleb. Ik denk aan een persoon uit de Bijbel, zijn naam is Caleb. Dan dia bersama dengan Joshua pergi mengintai di tanah Kanaan. En Caleb ging samen met Joshua om het land van Canaan te spioneren, zeg maar. Ya, dan 12 pengintai diutus ke Kanaan. En 12 stammen die zijn 12 pengintai diutus ke Kanaan. Diutus send out. Ya. The 12 spies been sent out in the promised land. Ja, de 12 stammen van Israël zijn uitgezonden om het beloofde land te verspieden. 001, 002, 007 juga ikut sampai 0012. Ja, 001, 002 tot 012 zijn Ja. gegaan. Dan sampai di sana, mereka melihat bagaimana keadaan Ja, die 12 Kanaan. mensen gingen naar Canaan en Dan keken mereka dat rond zo. kembali lagi memberikan report. En die gingen terug en die gaven verslag van het. Dan 10 pengintai, En 10 van die spionnen, mereka bilang begini, die zeiden: tanah Kanaannya memang ciamik, bagus, hey, het land van Canaan is echt heel mooi hoor. bagus. Heel mooi. Ini hasilnya nih, Kijk hier, die vruchten. benar-benar penuh susu dan madu. Heel echt wel, veel melk en honing. Tapi Maar di sana banyak raksasa. er zijn heel veel reuzen. Wah, kita nggak bisa mengalahkan mereka. Kom, dat kunnen we niet hun aanvallen. Dat Dan kunnen we niet kita aan. itu kecil. En wij zijn maar klein. Mereka ngelihat kita seperti belalang. Zij kijken naar ons alsof wij sprinkhanen gewoon zijn. Zo klein. Ya, belalang. Sprinkhanen. Ya, sprinkhanen. Ja, sprinkhaan. Begitu. Ja. Ya. Tapi dua, yaitu Joshua dan Kaleb, Maar 2 van die 12, Joshua en Caleb, dia berkata, Die ya zeiden- betul bahwa Kanaan itu banyak raksasa. ja, die zeiden, ja dat is waar, er zijn reuzen.
Tetapi kita bisa lawan raksasa itu. Maar wij kunnen hun aan. Kita bisa kalahkan raksasa itu. Wij kunnen hun verslaan. Kita bisa makan raksasa itu seperti makan roti. Wij kunnen hun zelfs gewoon opeten zoals brood. Hap, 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 hap. Bapak Ibu pernah makan roti? Heb je ooit wel eens brood gegeten? Nggak pernah ya? Di Belanda. Nooit? Oh. Orang Belanda kan makannya roti, toh. Kan Nederlanders eten toch brood? Pernah makan roti dengan dengan apa? Perang begitu. Enggak kan? Kita diam aja. Roti diam kamu, ya. Kita mangap. Hap. Gampang makan roti. Ja, hebben we ooit brood gegeten? Ja. Toen in wat? Nggak susah makan roti. Brood is gemakkelijk toch? Dat eet je gewoon in je mond, doe je in je mond en in je hap. Nggak usah sampai. Dan hoef je echt geen moeite te doen of gecompliceerd doen, maar brood is gemakkelijk om op te eten. Kenapa Joshua dan Caleb bisa bilang begitu? Waarom konden Joshua en Caleb het gewoon zeggen? Karena mereka punya roh yang berbeda. Omdat hun een andere geest hadden. Kita bisa lihat di dalam Kunnen Numeri, we lezen in, ya, Bilangan 14 ayat 24. in Numeri 14 vers 24. Tetapi hambaku Kaleb karena lain jiwa yang ada padanya dan ia mengikut aku dengan sepenuhnya akan kubawa masuk ke negeri yang telah susah banget sini aja deh ya. Akan kubawa masuk ke negeri yang telah dimasukinya itu dan keturunannya akan dimilikinya. Dan dalam bahasa terjemahan yang lain itu New King James dikatakan my servant Caleb because he has a different spirit in him. En in Nederlands. Doch omdat bij mijn knecht Caleb een ander geest geweest is en hij mij volkomen gevolgd heeft, zal ik hem naar het land brengen waar hij heen geweest is en zijn nakomelingschap zal ik bezitten. Ya, jadi Caleb itu punya roh yang beda. Dus die Caleb heeft een ander geest. Nggak seperti yang lainnya. Niet zoals die andere. Yang memble itu. Die dan alleen maar Ja, mompelen yang, en weak. opgeven, zwak zijn. Ya, tetapi dia punya roh yang berbeda, artinya roh yang kuat. Maar hij had een sterke geest, een andere geest. Dan saya berdoa supaya kita punya juga roh yang berbeda, roh yang kuat seperti Caleb. En ik bid dat wij ook een sterke geest hebben, zoals Caleb. Bahkan ketika dia berumur 85 tahun, Toen hij 88 jaar oud was, wow, Wow. dia berkata begini dalam Yosua 14. in Jozua Ya, 14 vers 10 Ja. tot 12. nanti di rumah aja bacanya ya. Kun je gewoon thuis lezen. Ook even opschrijven. Dia bilang sama Joshua begini. Ya, Hij zei tegen Jozua. aku sekarang udah 85 tahun. Caleb, Caleb vertelt aan Jozua. saya sudah 85 tahun. Ik ben al 85 jaar oud. Ya, tapi saya masih kuat seperti 45 tahun yang lalu. Maar ik ben nog even sterk zoals 40 jaar geleden. Ya, 45 tahun yang lalu itu ketika dia berumur 40 tahun, dia masuk dan mengintai tanah Kanaan. Toen 45 jaar geleden was hij zo sterk dat hij gewoon toen hij het land van Canaan inging. Tapi sekarang sesudah 45 tahun, Maar nu 45 jaar later saya 85 tahun. ben ik 85 jaar oud Tapi nu. saya juga masih tetap kuat seperti dulu. Maar ik ben nog zo sterk. Ya, karena itu Joshua, En dat was Joshua. ya, berikan ya tanah itu, ya, gunung itu kepadaku. Omdat Joshua dat land brengt naar mij toe. Dan 85 tahun tapi masih gagah perkasa. Maar 85 jaar oud nog zo sterk. Masih kuat Nog zo sterk. dan masih mau terus berperang. Maar nog steeds wil strijden. Minta pegunungan dari Joshua. En hij wil nog een berg van Joshua Padahal vragen. tempat itulah tempat yang paling susah. Terwijl die plek juist heel moeilijk is. Hebron. Hebron. Wow. Wauw. Ya, kenapa Joshua walaupun sudah 85 tahun tetapi masih kuat? Hoe kan dat nou dat Caleb nog zo sterk is terwijl hij 85 jaar oud is? En Karena Joshua. bukan tubuhnya, Niet vanwege het lichaam, tetapi rohnya makin kuat. maar omdat de geest sterk Ya. was. Tubuh kita boleh 85 tahun, 95 tahun, ya. Ons lichaam kan wel 95 jaar oud zijn.
Tetapi roh kita harus terus menyala-nyala, berkobar-kobar dan tetap kuat dalam Tuhan. Maar onze geest moet blijven strijdbaar zijn en vuur voor de Heer. Amin. Amen. Siapa di sini yang 85 tahun atau lebih tua daripada 85 tahun? Wie is hier ouder dan 85 jaar? 85. Oké, wie is hier ouder dan 85 jaar oud? Yang berumur 85 tahun dan juga lebih tua dari 85 tahun. 50 jaar, 85 jaar Ya. Wah, of ouder. belum kan? Belum sampai 85 tuh? 85, nou, Belum ya? Ya. belum. Ya, coba katakan pada tetangga kita, Zeg even tegen je buren. kamu masih muda. Je bent nog zo jong. Kamu masih muda. Je bent nog jong. Lihat Caleb, 85 tahun. Kijk naar Caleb, 85 jaar oud. Masih gagah perkasa. En nog zo sterk is. Wow. Wauw. Tuhan mau melatih roh kita supaya kita punya roh yang kuat dan menyala-nyala. God wil onze geest gewoon oefenen zodat wij een vuur en sterke geest hebben om God te dienen. Saya ingat cerita Reinhard Bonke. Ik denk aan een verhaal. Reinhard Bonke. Reinhard Bonke. Dus Reinhard Bonke itu adalah German evangelist di Afrika. Reinhard Bonke is een Duitse evangelist in Afrika. Dan dia sudah melayani dan lewat pelayanan dia kurang lebih 100 juta orang diselamatkan. En hij heeft zeg maar 100 miljoen mensen tot Jezus gebracht. Wow, luar biasa. Wauw, heel geweldig, heel mooi. Dia kalau khotbah berapi-api, haleluya. Als hij een preek, dan is het echt zo vurig, halleluja. Ya, tapi banyak orang nggak suka, jealous sama Reinhard Bonke. Maar heel veel mensen houden niet van hem, zijn jaloers op hem. Dan orang itu bilang begini, En mensen zeggen dan, apa Tuhan cuma bisa pakai kamu? en die zeggen, alsof God alleen maar jou kan gebruiken. Kenapa sih Tuhan pakai kamu? Maar waarom kan God jou dan gebruiken? Kenapa nggak kita ini? En waarom mij dan ook niet? Kenapa kamu? Waarom jij dan? Reinhard Bonke cuma senyum sama dia. En Reinhard die lacht maar. Ya, saya mau cerita sama kamu. Ik wil jullie wat vertellen. Ya, kalau seandainya Als kamu mau minum kopi, minum kopi. koffie willen drinken, Ya, Bapak Ibu minum kopi kan? jullie tahu drinken kan, koffie? kopi, Ja, ja. je weet ook wel koffie, hè? Di Belanda minum kopi kan banyak. In Nederland drinken ze zoveel koffie. Nah, hè? kalau kita mau minum kopi, Als jullie kan kita masak air panas. Als wij koffie drinken, gaan we water Ya, buat koken. kopi itu. Ya. Kira-kira kita masak air panas itu supaya mendidih pakai kompor yang ada apinya atau kompor yang nggak ada apinya? Als wij water willen koken, doen we dat op een gasfornuis die vuur heeft, of op een gasfornuis die ook vuur heeft. Hah? Kira-kira gimana? Pakai yang apinya dong. Ja, met vuur Ya, toch? anak kecil juga tahu Sama itu. klein kind weet dat toch? Nah, kalau udah tahu, nah kenapa Tuhan mau memakai orang yang punya rohnya menyala-nyala? Dus waarom wil God dan een gebruiken die vuur heeft? Ya. Ja. Karena kalau rohnya nggak menyala-nyala, dia nggak bisa bergerak kayak kereta api itu. Dus als God iemand gebruikt die geen vuur heeft, ja, dan Ja. is het ook, gaat ook niet vooruit. Reinhard Bonke dipakai Tuhan dengan dahsyat. Want God wil natuurlijk ons geweldig gebruiken. Voor 100 juta orang diselamatkan. 100 miljoen mensen zijn door Reinhard Karena gered. dia punya roh yang menyala-nyala. Omdat zijn geest vol vuur was. Haleluya. Halleluja. Ya, dan perlu kita belajar supaya kita punya roh yang kuat. En dit Biar moeten wij Tuhan leren. latih kita. En dit moeten we leren, dat we een sterke en een geoefende geest hebben. Seperti gereja mula-mula. Zoals de eerste kerk. Nah, gereja mula-mula mereka orang biasa. En de eerste kerk, dat bestond uit mensen die gewoon Tapi waren. mereka bisa menulis sejarah. Maar ze konden wel de geschiedenis Mereka bisa schrijven. tungkar balikan Yerusalem dan dunia. Ze konden Jeruzalem en de hele wereld op schudding zetten. Di dalam Kisah Rasul 4 ayat 13. In Handelingen 4 vers 13. Ketika sidang itu melihat keberanian Petrus dan Yohanes dan mengetahui bahwa keduanya orang biasa yang tidak terpelajar, heranlah mereka. Mereka mengenal keduanya sebagai pengikut Yesus. Toen zij nu de vrijmoedigheid van Petrus en Johannes zagen en bemerkt hadden dat zij ongeletterde en eenvoudige mensen uit het volk waren, verwonderden zij zich en zij herkenden hen dat zij met Jezus geweest waren. Ya.
Mereka kaget, ini siapa? Ini orang biasa. Ze waren geschrokken, hè? Dit zijn toch gewone mensen? Kok bisa melakukan mujizat dan bisa menjungkir balikan Yerusalem? Dat zij toch een wonder kunnen maken en Jeruzalem tot opschudding zetten? Sedangkan mereka itu orang yang tidak terpelajar. Omdat zij gewoon ongeletterd en niet geleerd zijn. Dan mereka berani sekali. En ze durven toch. Berkobar-kobar. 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 On fire. Dat ze op vurig zijn. Ya. Dan ternyata kalau kita mau punya roh yang kuat dan menyala-nyala, itu tidak ada urusannya dengan apakah kita lulus S1, S2, S3, S-Mambo dan sebagainya. S-Teler. Heeft niks met, campur. heeft niks met hogeschool, universiteit te maken of met Bachelor, of master, met een bachelor, PhD. een master of een PhD of wat Nggak dan ada ook. hubungannya. Daar is helemaal geen verband mee. Yang penting mau dilatih oleh Tuhan. Het punt Amin. is of je hart bereid is om God te dienen. Poinnya adalah mereka itu bersama-sama dengan Yesus. Het punt is dat ze met Jezus geweest Mereka waren. bersekutu dengan Ze Yesus. waren met Jezus elke dag. Kalau kita mau punya roh yang kuat, Als wij een sterke geest willen hebben, kita harus bersekutu dengan dan Yesus. moeten we met Jezus in en dichtbij Dia zijn. menjadi pokok anggur Hij is de wijnstok dan kita menjadi carangnya. en wij zijn de ranken. Kita tinggal di dalam Dia dan Dia dalam kita. En wij zijn in hem en hij in ons, Sehingga kita menjadi kuat. zodat we sterk worden. Tetapi ketika murid-murid mereka bersama dengan Tuhan Yesus, En toen de leerlingen met Jezus waren, ketika Yesus mati, toen Jezus disalibkan, gekruisigd werd mereka kabur semuanya juga. en de discipelen gingen ook weg. Toen Ya, weh. weg, vluchten. Weh. Ja, weg. Ya. Tapi Yesus kemudian bangkit Maar Jezus stond op dan Yesus bilang begini sama mereka, en die zei tegen de discipelen, pergi, beritakanlah semua ga, Injil. ga en verspreid het evangelie. Ya. Saya pikirkan mungkin Petrus udah mau langsung pergi. Saya bisa bayangkan Oh, ik kan me voorstellen. Dat, Petrus udah langsung mau pergi. en meteen Petrus ging niet meteen. Tapi Yesus bilang, stop Petrus. Wacht Stop. even Petrus, wacht even Petrus. Petrus, Petrus. balik lagi. Hah? Ya. Loh, Tuhan kamu suruh saya pergi. Huh? Maar u zei net, Heer, dat ik weg moest gaan, toch om het evangelie te Ya verspreiden? betul, saya suruh kalian pergi untuk memberitakan Injil. Ja, klopt. Ik wil dat jullie ook weggaan de wereld in om het evangelie te verspreiden. Kalian bersama saya 3,5 tahun. Jullie zijn met mij 3,5 jaar, Tapi tetap kalian gagal. maar toch waren jullie afgeweken. Ya, tunggu di Yerusalem. Wacht in Jeruzalem, Sampai kalian dipenuhi dengan Roh Kudus. zodat jullie de geest van God ontvangen. Dibaptis dengan Roh Kudus. Gedoopt in de Heilige Geest. Baru kalian akan menjadi saksiku mulai dari Yerusalem, Yudea, Samaria sampai ke ujung bumi. Dan pas kun je getuige zijn in Jeruzalem, in Judea, Samaria en de hele Kau akan wereld. menerima kuasa Jullie krijgen de kracht van kalau God Roh ontvangen. Kudus turun atasmu. En die geest van God die gedaald. Haleluya. Haleluya. Jadi kalau kita mau terima roh yang menyala-nyala, Dus als wij een vuurgeest willen ontvangen, lihat gereja mula-mula. kijk naar de eerste kerk. Ketika mereka berdoa bersama-sama, Toen ze samen gingen bidden, tiba-tiba indrachtig, Roh Kudus turun atas mereka. en plotseling stort de geest in ons. Dan in hun. mereka lihat, hey api, api, En toen api, zagen ze daar, hé, dat is vuur, hé, wow, api. vuur. Ya, Fireman. mereka on fire. En ze waren vurig, Karena mereka dipenuhi dengan Roh Kudus. omdat ze vol van de geest zijn. Bapak Ibu mau on fire, biarlah dipenuhi dengan Roh Kudus. Hey, dames en heren, willen jullie ook vol van de geest zijn? Vol van vuur van geest? Amin. Amen. Ya, kalau enggak, Als je niet, ja, dan is het Ya. Mau punya roh yang kuat, Wil je echt een sterke geest hebben? kita harus makan dengan benar. Dan moeten we echt de waarheid gaan eten. Sama dengan tubuh kita. Zoals ons lichaam. Ya, tubuh kita itu sekarang sehat dan kuat. Ons lichaam is nu gezond en sterk. Nah, coba kalau tubuh kita nggak dikasih makan 3 bulan lamanya. Probeer eens om 3 maanden niet te eten. Saya jamin kita akan lemas sekali.
dan geloof ik echt dat je zwak dan zal zijn. Ja. Heel zwak. Pasien, jangan 3 bulan, saya 3 hari juga udah lemes. Ja, patiënt 3 maanden niet, zeg maar 3 dagen, Nah, ben ook al zwak zonder Tuh, eten. kalau nggak dikasih makan, tubuh kita akan lemes. Als wij geen eten krijgen, worden we zo zwakker. Ja. Ja. Demikian juga dengan roh kita. Dan laat staan onze geest. Roh kita kalau tidak dikasih makan akan lemes, ngek. Zo ook onze geest. Als onze geest geen eten krijgt, dan gaat onze Ja. geest ook nee. Nah, apa makanan roh kita? En wat is dan de voeding Kalau voor onze daging geest? kan enak kan? Gado-gado, capcay, nasi goreng. Ntar apa nih, Bu? Lontong. Oh, soto. Wih. Nou, voor onze lichaam, ja. Dan, wat is het voeding voor het lichaam? Dan heb je bijvoorbeeld gado-gado, chapchoy of wat hebben we vandaag? Soto. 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 Iya. Oh, I like soto. Oké, ik hou Ja. van soto. Kalau kita makan, tapi makanan roh itu apa dong? Nggak bisa Maar wat is gado-gado dan soto. maar de voeding voor ons geest, dat is niet soto of Makanan gado-gado. roh kita adalah firman Tuhan. Maar Amin. de voeding van ons geest is het Ja. woord van God. Terserah berapa lama kita jadi orang Kristen. Het maakt niet uit hoe lang ik christen ben. Udah 10 tahun, 100 tahun, 1000 tahun jadi Kristen, tetap kita perlu makan. Of je 10 jaar of 100 jaar of 1000 jaar christen bent, je hebt toch altijd voeding nodig. Saya kan nggak gini, soto lagi, kemarin minggu lalu udah soto. 2 bulan lalu soto juga, ini soto lagi, nggak ada yang baru. Kijk, met soto ook. Na 2 maanden ga je ook niet zeggen alweer soto. Of na 3 maanden alweer soto. Nee, heb je niks anders. Makan nasi lagi. En als je rijst krijgt, alweer, dan ga je toch niet elke dag zo zeggen. Alweer Kita rijst. makan. Jangan kita baca ini ceritanya sama nih. Wah, nggak ada yang baru. Ja, niet dat je ook elke dag alweer deze en alweer deze. Moet ik dit nog gaan eten? Kita tetap makan supaya roh kita kuat. En, ja, dus oh ja, met de Bijbel dan ook. Hè, als je weer leest. Jangan cuma baca firman Tuhan. Tapi kita harus kunyah firman Tuhan. Meditasi firman Tuhan supaya kuat. Ja, met de Bijbel ook. Niet dat je weer als je een verhaal leest en dan alweer dit verhaal. Nee, blijf het eten, blijf het overdenken, blijf te mediteren. Blijf het tot in je nemen. Dat het sterk wordt in onze geest. Sesudah kita makan supaya kita kuat. En als we het gegeten hebben, zodat we sterk worden. Kita jangan tidur. Kalau tidur melendung gitu kan. Ya. Tapi kita harus exercise. En als je gegeten hebt, dan moet je niet meteen recht gaan slapen. Dan moet je juist oefenen. Ya toh? Ja. Ya. Mau kuat harus habis makan exercise. 1, Ja. Na het eten moet je gaan oefenen. 3, 4. 4. Yes. 1, 2, 3. Oh lala. Ya. Nah, sama juga dengan roh kita. En zo ook met onze geest. Kalau kita mau punya roh yang kuat, Als wij een sterke geest willen kita hebben, harus exercise dengan roh kita. dan moeten we ook gewoon oefenen in de geest. Atau kita harus pakai roh kita. Of we moeten onze geest gebruiken. Ya. Kalau nggak dipakai akan lemas. En als je het niet gebruikt, Lemas. slaap. Lemas ya, Zwak. slap gitu ya. Zwak, ja. Ya. Nah, contoh nih, 2 tangan kanan saya nih. Probeer met rechts en linkerhand. Saya punya tangan kiri, saya punya tangan kanan. De linker en rechterarm. Terus saya bilang sama tangan kanan, En ik zeg je mijn rechterhand. kamu tiap kali suka banyak bergerak nih, sekarang kamu ini ya, pre. Ya. Oké. Libur, ya. De? Kamu Oké. nggak Probeer dipakai tegen je lagi. rechterhand te zeggen. Nu heb je vrij. Normaal werk je, maar nu heb Oke, je vrij. ya, Goed? terus saya ikat tangan saya, En ik bind mijn arm dan saya vast. masukin ke dalam. Doe gewoon in mijn kleren. Ya, saya sayang kamu nggak boleh dipakai Hey, lagi je ya. mag niet Jangan werken, dipakai je mag lagi niet ya. werken. Je hebt nog vrij vandaag. Udah ucup. Je hebt genoeg, Cukup maksudnya. je hebt genoeg gewerkt. Tangan kiri, sekarang kamu ini kerjanya jangan cuman ya yang begitu-gitu aja. Sekarang kamu harus kerja. En nou tegen je linkerarm zeg je, nu moet je werken. Wah, tangan kiri sekarang yang kerja. En hij werkt angkat en ini, werkt angkat en ini. dit optillen terus en dat optillen en pukul iemand sikflip, slaan. angkat terus. Kerja terus nih tangan kiri. En de Tangan kanan linkerarm die blijft werken en de diemin aja. rechterarm die Nggak bergerak blijft sama stil. sekali. Ai. En die rechterarm blijft stil. Sesudah 20 tahun. En 20 jaar lang. Ya, apa yang terjadi? Wat gebeurt er dan? Tangan kiri saya ototnya makin gede. Onze linkerarm die heeft een sterke grote spieren. Popeye. Popeye. Wih, tangan kanan saya
En de Karena nggak rechterarm, dipakai. omdat die niet gebruikt is, Begitu saya lepas, zo zwak. lemaslah dia. Lemah, zo zwak. Ngangkat itu nggak bisa, lemas Hij sekali. heel zwak, je kan hem niet bewegen. Ja. Kita pikir, loh, saya nggak pakai dia, saya sayang, harusnya kan brand new, bagus gitu kan. Huh? En niet gebruikt, dan moet hij toch eigenlijk heel nieuw zijn, maar heel zwak is hij. Demikian juga dengan roh kita. En zo ook met onze geest. Kalau kita nggak pernah pakai roh kita, Als wij onze geest nooit gebruikt hebben, lemaslah. dan wordt hij toch Kita. zwak. Ya, ngik. Nee. Nah, bagaimana caranya kita pakai roh kita? En hoe moeten we onze geest dan gebruiken? Oke, saya singkat aja ya. Ik wil het even samenvatten. Yang pertama, Eerst, punt 1. Tuhan bilang begini di dalam Yohanes 4. God zei in Johannes 4, of Jezus zei in Johannes 4. Allah itu roh. God is geest. Betul? Ya. Waar? Siapa yang mau menyembah Tuhan dalam roh, Die God wil aanbidden in geest. harus menyembah dia dalam roh dan kebenaran. Omdat God geest is, moet je, als je hem wil aanbidden, moet je in geest en waarheid aanbidden. Kata harus, Moet staat er. bukan kalau bisa. Er staat niet van Nou. als je kan ook zo, maar nee, Ja. er staat moet. Harus. Moet. Jadi kita sembah dia Dus als wij God aanbidden dalam roh dan kebenaran. in geest en waarheid, Artinya kita pakai roh kita juga kalau muji Tuhan. betekent ook onze geest. Kalau menyembah gebruiken. Tuhan kita pakai roh kita. Als we God aanbidden, gebruiken we Iya. onze geest. Kalau lagi nyanyi gitu ya, kita juga dengan segenap hati. Yes Tuhan. Als we bijvoorbeeld zingen, dan is het echt van, ja Heer. Jangan pas nyanyi gitu. Niet als ze zingen, dan, Mijn verlozer. oh, pray thou art. Malaikat di surga lihat, kenapa tuh? Die engelen kijken neer. Wat is dat nou dan? Tapi sungguh-sungguh, yes, mijn verlozer leeft. Maar als je oprecht op ja, mijn verlosser leeft. Ketika kita sembah Tuhan dengan roh kita, kita pakai roh kita. Als wij God aanbidden en onze geest gebruiken voor God. Ya, Jemaat Masri, Hey, gemeente Ja. van Maastricht. sembah Tuhan pakai roh ya. Hey, aanbid Jangan God met pakai de mangap. geest, hè? Aanbid God met geest, hè? Niet met slaperigheid. Bukan cuma di sini, tapi juga di rumah juga. Niet alleen hier, maar ook thuis. Nah, yang Ya. kedua, bagaimana kita bisa pakai roh Punt, kita? punt 2, hoe we onze geest kunnen gebruiken. Kalau Bapak Ibu sudah dipenuhi dengan Roh Kudus, dibaptis Roh Kudus, En als jullie al vol zijn met de geest en gedoopt zijn door de Heilige Geest, dan Tuhan berikan bahasa roh, dan krijg je de geestelijke taal. maka pakai doa bahasa roh. En die kun je gebruiken met bidden. Als je bidt, bid met de geest. Kenapa? Firman Tuhan katakan, kalau kita berkata-kata dalam bahasa roh, ia membangun dirinya sendiri. En als wij hier lezen in 1 Korintiërs 14 vers 4a. Wie in een tong spreekt, sticht zichzelf. Artinya kita dicas kembali. Dat betekent dat we ons opladen. Roh kita itu dikobarkan kembali. Dat we onze geest echt weer gebruiken. Dan ayat yang kelima dikatakan, Paulus berkata, aku suka supaya kamu semua berkata-kata dengan bahasa roh. En Paulus gaat verder in vers 5 van 1 Korintiërs 14. Ik wil wel dat gij allen in tongen spreekt, maar liever nog dat gij profeteert. Paulus suka apa nggak suka? Wat zegt Paulus hier? Houdt u ervan of houdt u er niet van? Suka. Hij houdt ervan. Dan ayat yang 18 katakan, aku mengucap syukur pada Allah bahwa aku berkata-kata dengan bahasa roh lebih daripada kamu semua. 18 zegt Paulus, ik dank God dat ik meer dan gij allen in tongen spreek. Wow, artinya Rasul Paulus itu dia berbahasa rohnya itu banyak sekali. Betekent eigenlijk dat apostel Paulus gewoon echt door in geestelijke taal sprak. Sampai dia berani bilang, aku bahasa roh lebih daripada kalian loh. Totdat hij zegt, ik spreek meer in tongen dan jullie allemaal. Di kamar lagi mandi bahasa roh. En als hij in een douche was, is Lagi een heilige masak geest. bahasa roh. Hurabasyat. En als hij kookt, ook in geestelijke taal, Lagi jemput tongentaal. anak. Hurabasyat. En om de auto brengen, ook in geestelijke taal.
Kenapa? Karena bahasa roh itu membangun diri kita sendiri. Waarom? Omdat de geest, de tongentaal, dat sticht onszelf. Dat Ada laat banyak ons op. sekali kekeliruan atau misunderstanding. Er zijn veel misverstanden Dipikir bahwa Paulus itu melarang kita bahasa roh. en een van de misverstanden is dat zegt dat Paulus dat tongentaal verbiedt. Enggak. Nee, dat is niet zo. Mungkin next time saya akan khotbah tentang bahasa roh supaya Misschien- kita jelas semuanya. Misschien kan ik volgende keer wel duidelijk maken wat dat nou betekent. Kalau Paulus itu melarang kita bahasa roh, kenapa dia sendiri berbahasa roh? Als Paulus tongentaal verbiedt, maar hoe kan het nou zijn dat hij dan zelf wel tongentaal doet? Dan dia bilang dia suka kalau kita semua bahasa roh. En hoe kan hij nou zeggen dat hij juist van houdt dat wij Cuman kita tongentaal hebben? harus semuanya itu dengan ordnung, dengan rapi dan tidak kacau. Maar het Tertib, ja. punt is dat we dat, als we in tongentaal spreken, dat we het in orde doen, niet in chaos. Dan dikatakan juga kalau saya itu berbahasa roh, En wordt ook geschreven, als wij geestelijke taal praten, ayatnya sayang tidak ditulis ini, tapi di 1 Korintus 14 ayat 14 bisa dicatat aja. die in 1 Korintus 14 vers 4 keer Iya. opschrijven thuis. Kalau saya bahasa roh, Als wij tongentaal hebben, maka saya berdoa, pikiran saya tidak ikut berdoa. als wij tongentaal hebben, dan gaat ons verstand niet mee, Tetapi roh saya lah yang berdoa. maar onze geest die bidt dan. Jadi dengan kata lain, kalau saya bahasa roh, saya nggak pakai pikiran, tapi saya pakai ini. Dus als we tongentaal praten, dan gebruiken we hier en niet ons verstand. Pakai roh saya. Onze geest gebruiken Kan we dan. temanya bagaimana kita pakai roh tuh supaya melatih roh kita supaya kuat. En het thema is, hoe kunnen we onze geest gebruiken zodat we sterk worden? Kalau kita berbahasa roh. Als wij in tongentaal spreken. Yes, Ja. membangun roh kita terus. Ja, door en door. Ja. Met onze geest. Saya dan istri saya senang sekali berbahasa roh. Ik ben heel blij als ik tongentaal kan spreken. Kita bangun diri kita sendiri karena kita lihat ini ya apa yang Tuhan mau supaya roh kita kuat. Omdat we hier echt onszelf versterken. Want dat lezen we ook wat God wil. Zodat we sterk worden. Ya, bagaimana roh kita bisa kuat? Makan yang benar, makan firman Tuhan. Hoe kunnen we onze geest sterk maken? Het Gods woord lezen, eten. Habis makan, exercise yang benar. Na het eten even goed oefenen. Ya, menyembah Tuhan dalam roh dan kebenaran. God in de geest aanbidden. Berdoa dengan roh kita. Bidden in de geest. Ya, bagaimana supaya roh kita menyala-nyala? Hoe kunnen we onze geest vuur krijgen? Dipenuhi dengan Roh Kudus. Vol van de geest worden. Amin. Amen. Haleluya. Siapa yang Haleluya. mau punya roh yang kuat? Wie wil een sterke geest hebben? Amin. Amin. Siapa yang mau dilatih oleh Tuhan? Wie wil door God geoefend worden? Mari bangkit berdiri Laten we bersama-sama. opstaan samen. Kita beri tepuk tangan buat Tuhan kita. Laten we klappen voor de Heer. Halleluja. Kalau Bapak Ibu mau Als- dipakai oleh Tuhan, Als Heer en mevrouw gebruikt willen mau worden ditrain door oleh God, Tuhan, getraind willen worden mau door punya God, roh yang kuat, een sterke geest willen hebben, Bapak Ibu boleh maju ke depan. kom maar naar voren en Saya dan akan bidden wij. berdoa buat Bapak Ibu. En zo bidden voor jullie. Haleluya. Siapa lagi? Siapa Wie lagi? wil naar voren komen? Halleluja. Siapa lagi yang mau? Ya. You too. Yes. Ya, all of us. Ya. Saya minta istri saya juga bisa bantu berdoa.
Kau ku sembah, oh Tuhan. Kau ku sembah, Kau ku sembah, Kau ku sembah, oh Tuhan. Yes God, Kau ku sembah, Kau ku sembah, Kau ku sembah, Kau ku sembah, oh Tuhan. Yes God, Kau ku sembah Tuhan, Kau ku sembah. Beautiful name it is. What a beautiful name it is. What a beautiful name. Right, what a beautiful name it is. Beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. Nothing can stand against. What a wonderful name it is. Siapa yang sakit? Ada yang sakit? Ya. Oh, we get healed. Ya. We believe God already get you healed. In the name of Jesus Christ. Amen. Be healed. Be healed. Ya. Back. Oh, you. Oh, later. Ya. In the name of Jesus Christ, be healed. Be free. Be healed and be free. By Jesus' stripe. Right now. Receive God's healing. Receive God's healing. More, and more in the name of Jesus Christ. Thank you, Father. I pray for your healing right now. Come, your hands, Lord Jesus. Come in the name of Jesus Christ. And we believe your hand is not too short. And we believe, God, you are a miracle working God. What you have done at the cross is already finished. Sudah selesai, sudah genap. Oleh bilur-bilur Yesus telah disembuhkan. Semua sakit penyakit ini sudah ditanggung oleh Yesus Kristus. Sembuh
semua sakit sembuh dalam nama Yesus. Dalam nama Yesus. Jadilah sembuh. Terima kesembuhan. Terima kesembuhan di dalam nama Yesus. Terus Tuhan, apimu Tuhan. Apimu saat ini terus Tuhan. Apimu, api Allah bekerja dalam nama Yesus. Dalam nama Yesus. Terus Tuhan. Terus dalam nama Yesus. Amin. Aku berdoa. God is groot. Heb je allemaal ervaren. Tuhan itu baik, besar. Besar, Tuhan besar. Kalian mengalami itu, Tuhan besar banget. En Vader, Ja, Papa, dat u iedereen hier die ziek voelt, dat u, zal genezen. yang rasa sakit dia jadi sembuh di dalam Tuhan Yesus. So Father, that you heal the one who is sick
because of your healing. Ja, Vader, Jezus, u bent gestorven voor ons. Yeah, Father Jesus, you died for us. U bent gestorven om ons te redden, Vader. You died for us to save us, Father. Om ons vrij te maken van alle ziekten. To set us free from all the diseases and illnesses. Dat door uw striemen zijn we allemaal genezen, Vader. By your stripes we are healed. En uw woord heeft ons allemaal gered, Vader. And your word rescued us. Gered van de dood. Saved from death. Gered van alle problemen, alle Saved us from moeilijkheden. all the problems and all the troubles. Ja, Vader. Ja, Wij Vader. danken u, Vader. We thank you, Father. Alleen door u. Only by you. Alleen bij u kunnen we komen. Only by you we can come. Want niks is onmogelijk voor u. Nothing is impossible Bij u you. is alles mogelijk. With you is everything possible. En u bent onze Vader. And you are a Father. En een Vader die goed is voor zijn kinderen. A Father who is good for his children. Die geen slang geeft als hij om een brood vraagt. Who will not give a snake when the child asks for bread. Vader, we zijn u zo dankbaar Father, we are so thankful om zo'n goede Vader te hebben. to have you as a good Father. Ja, Vader, genees ons allemaal. Yeah, Father, heal us, all of us. Geestelijk en lichamelijk. Spiritually and physically. U geeft ons de kracht, geestelijke kracht, Vader. You give us spirit. You give us strong power, spiritual power. Waardoor wij tegen alle verdrukkingen kunnen. With that we can get through all the troubles and tribulations. Alle verdrukkingen, alle problemen die ons gestrest maken. All the trials and problems that who make us stress. We hoeven al in uw naam te noemen. We only have to call upon your name Het komt bij ons. and come to us. Hou ons vast, Vader. Keep us close to you. Hou onze handen vast met uw rechterhand. Hold our hand with your right hand. En ik weet dat wij allemaal zullen genezen. And I know that we all will be healed. Ik dank u wel, Vader. I thank you, Father. Dank u voor deze mooie dienst. Thank you, Father, for this beautiful service. Vader, en ik dank u ook voor de werkers. I thank you for all the workers. Ja, Vader. Yeah, Father. Wij willen ook werken voor u. We want to work for you, Father. Ja, uw belofte, Vader, daar moeten wij voor werken. Your promises, therefore we work. In de naam van Jezus. In the name of Jesus. Amen. Amen. We gaan nu over naar de mededeling van deze week. We will go to the announcement of this week. Volgende week, 17 juli, is er om 2 uur in deze kerk de celgroep. Next week, Sunday, July the 17th, there is in this church a cell group at 2 o'clock. Dat is een samenkomst van ons allen. That is like a gathering with all of us. Kom allen. Please come. En waardoor wij ook als één familie kunnen zijn. So we can be like one family. Eén familie die elkaar helpen. A family who helps each other. Dus na de celgroep hebben we een bidstond. And after the cell group we have a prayer. Dan kunnen we bidden voor iedereen die een probleem heeft of wat dan ook. Then we can pray for every problem or anything. Dus niet alleen voor ziekten, maar ook de problemen. So not only pray for disease but also for problems. Maandag 18 juli, Monday, July the 18th. dus de week daarop, The hebben we next. een bijbelstudie om 7 uur. Then we have Bible study at 7 o'clock. Voor degenen die de calling nog moeten doen, nog af moeten maken. For the person who have the course calling, who have to finish that on that day. Ja, de calling. Yeah. Yeah. Zo, een zondag, over 2 weken hebben wij een zondagdienst, 24 juli. Yeah, and Sunday, July the 24th, we have in 2 weeks another service here. En degenen die een pre-encounter nog bezig zijn, And the one who is busy with the pre-encounter, gaan naar de leiders vragen hoe laat de pre-encounter begint. then ask your guide what time your pre-encounter starts. So Dan for the 12 people, en 13 augustus hebben we onze encounter. because 12 and 13 of August we have encounter. En dan,
Yes. U kunt het melden bij Ludwina. You can apply it to our sister Ludwina. She's sitting in the back. Goed, en dan zijn er nog jarigen. And then there are birthdays now. No, it's not birthday. Oh, sorry. There's Ja. a 14 augustus is nog een waterdoop. Sunday, August the 14th, we have a baptism in water. Dat kunt u bij zuster Dewi achter mij You can inschrijven of opgeven. tell to Sister Dewi to if you want to do that. En dan wil ik Bert Kessens feliciteren voor zijn Want to verjaardag. congratulate Bert Kessen, his birthday. En Lina ook gefeliciteerd. And Lina Manouden, also happy birthday. Happy birthday. Goed, Goed. we gaan bidden. We gaan zo offer verzamelen. We want to Vraag pray hier naar de and, asjes om de offer te verzamelen. and we want to pray and collect the sacrifices. Vader in de hemel, Father in heaven, wij willen helpen, Vader, deze gemeente op te bouwen. we want to help to build this church. We willen helpen met de offer. We want to help with an offering. Want uw belofte is dat wij deze kerk kunnen opbouwen. Because your promise is that we can build up this church. U hebt niet voor niets zo'n gebouw gegeven. You haven't given up this building in vain. Dat we samen mogen opbouwen. That we can build up this together. En dat betekent dat we samen moeten werken. And it means that we have to work together. We kunnen het niet allemaal zelf doen, Vader. Alleen met uw hulp lukt dat. We cannot do this by ourselves, so we need your help. Onze bijdrage is zo klein, Our contribution is so small, maar u kan dat groot maken. but you can make that bigger. Waardoor wij, zoals wij het resultaat zien, heel veel dingen kunnen doen met dit gebouw. Met de opbouw, met de renovatie. So you can see all the results because of your help, Lord, in this renovation and in the building up of this Ik building. dank u wel, God, voor uw goedheid. I thank you, Lord, for your goodness. Ja, Vader, zegen degene die straks wat geeft. Yeah, Father, bless the one who will give In welke vorm dan ook. in any matter, way, how. Zegen de handen, Vader, van degene die deze kerk zal opbouwen. Bless the hand who will build this church. In de naam van Jezus. In the name of Jesus. Amen. Amen. Vraag de asjes om de offers op te halen. I ask the helpers to pick up the offering. Dank u wel. Ik weet, hij heeft mij bereikt. Mij in de vrijheid gezet. Ik geloof, amen.
Mari kita tutup ibadah kita dengan menerima berkat daripada Tuhan. Ya. Want to close our Sunday service and receiving God's blessing. Ja, laten we deze dienst afsluiten en deze met een zegen van God ontvangen. Mari kita angkat tangan kita. Laten we onze handen opheffen. The Lord bless you and keep you. De Heer zegen en behoud je. The Lord let his face shine upon you and be gracious unto you. En de Heer heft zijn gezicht naar u toe en wees genadig aan u. And the Lord, lift up his countenance and give you peace. En de Heer die schijnt en geeft u vrede. Receive this blessing in the name of the Father, Son and Holy Spirit. Ontvang deze zegen in de naam van de Vader, Zoon en Geest. In the name of Jesus Christ In de our naam Lord. van Jezus Christus. Amen. Amen. God bless you. God zegen. Say to your neighbor, Zeg tot je buurman, trained by God. getraind door God.